Hábháil an tearmann ana bhí My Lovely Pig Rescue gá bhoch a bhí tréchas na Shléibhte Cill Mhantáin an teachtansa. Cha an éireann cúpla óra cloig a géirí iad a aimsú agus iad a thabhairt chun sábháilteachta. Jordan agus January is anam dus na mochansa agus tá cos gortathe ag January bocht, mar sin há siad a bhfad níos fearras a bheithansa le bia, labba ceart agus neart cóide. Cad ceapan tú? Tá ciad is a truc a Muca in My Lovely Pig Rescue agus is sé an téan tearmann do bhocha in éireann. Tá annachchuid míthis cinnti an faoi Muca agus ba bhaile iad sin ar fad a bhrise agus níos mó ólas a chur fáilúing faoi cé chócliste is a há Muca. An ra bhís agat go grothan Muca a neiribal le léirú go bhfuil siad sásta. Bhí an cadraibh anna láidir acu le na muintir agus bearló fanacht le na dailig. Is bráló bheith ag súgra. Agus is fearló bheith lasmá ná taobh stig. Beg ar Jordan agus January fanacht taobh stig tamaleile go dtí go bhfuil cos January cnasathe. Aisling Ní Dhonnabháin, Nuacht Cúla4, Dara.